Оьрсийчоьнан президентан гергахь Башкирин векал, оцу мехкан премьеран гӀоьнча хӀоттийна Дагестанера нохчо, ФСБ инарла-майор Ханаллиев Ӏумар-Паша. Шайн мехкан министрийн кабинетан керла векал вовзуьйтуш Башкирин куьйгалхочо Хабиров Радис билгалдаьккхира, Ханаллиевс Москварчу шайн векал тӀехь хийцамаш бийр бу аьлла. Оьрсийчоьнан турпал цӀе елла цунна, дакъа лаьцна Нохчийчуьрчу шина а тӀамехь. Официалехь йоцчу информацица турпалхочун цӀе цунна елла 1996-чу шарахь Нохчийчоьнан Ичкерин президент Дудаев Жовхар вуьйш жигара дакъалацарна. Псков-махкарчу Пыталово кӀоштан кхело Нохчийчуьрчу шина вахархочунна 9-9 шераш кхайкхийна набахтехь такха низам а дохош, Латви кхача гӀортарна. 2020-чу шеран лахьан баттахь иккхина инцидент. Дозанна 200 метр гергахь лаьцна и шиъ эскархоша. Ца хилла цаьргахь пачхьалкхера арабовла бакъо луш долу документаш. Хьалхо хаам баьржира, Литван дозанхоша 29 нохчо лаьцна дозан уллерчу Шальчининкай хьуьнхахь аьлла. Пхиъ стаг, йиъ зуда а, бераш а Белоруссихула кхаьчнера оцу махка. Официалехь йоцчу информацица Европан бертан мехкашкахь хила тарло 200 эзар сов нохчийн мухӀажар. Криптовалютица лелош йолчу финансийн операцешна саготта бу ГӀалгӀайчуьра Ӏеламнах. Леррина гӀуллакх зийча, хуучаьрца дагабовлча, гулбелларш баьхкина цхьана ойлане, бусалба стагана хьарам ду и санна дерг, дӀахьедина ГӀалгӀайчоьнан Ӏеламчийн кхеташонан векала. Массо а криптовалютица йоьзна операцеш ю юьйцурш. Майнинг иза криптовалюта даккхар ду. Лурчух гурахь яздора, майнинг лелош ГӀалгӀайчуьрчу цхьана вахархочо Россети компанера 130 миллион соьман ток лачкъорах лаьцна.